Pangrencana Pemkab Badung ngwangun sekolah menengah pertama kasanggra becik makudang-kudang angga. Siosan kategepin antuk sarana sane becik, kawentenan guru ipun jagi kapidabdabin becik mangda prasida ngwetuang lulusan sane unggul. Pemerintah Daerah Badung madué pangrencana ngwewehin malih lima sekolah SMP ring warsa 2019. Pawangunan jagi kalaksanayang ring Kecamatan Abiansemal, Mengwi, Kuta Utara, miwah Kuta. Pangurati Pendidikan, Made Gede Putra Wijaya ngajiang becik pangrencana pawangunan sekolah anyar. Antuk pangupaya puniki, kaaptiang prasida ngwewehin malih daya tampung sekolah, santukan akéh lulusan sekolah dasar sané méweh ngruruh sekolah sangkaning nganutin sistem zonasi ring kawéntenan sekolah sané kantun kajantenang kirang. Menyambut secara antusias ya, adanya penambahan USB, unit sekolah baru, khususnya untuk SMP di beberapa kecamatan di Kabupaten Badung ini. Dengan demikian, tentu ini paling tidak akan memberi kesempatan yang seluas-luasnya kepada masyarakat yang berhak untuk menikmati paling tidak pada jenjang pendidikan dasar. Siosan ring saranaipun, wangunan sekolah anyar puniki mangda taler kategepin antuk guru sané becik, mawinan sida ngardi lulusan sané unggul, prasida ngarepin pesaing sané wénten. Suparyana miwah Angkaratana, Bali TV.